Inggih, yén sampun usan malih jebos, ngénten ngasurin kén perhiasan ini, durus rauh ka Ungkur Ratu Pranda. Nggih, durus rauh mriki ka Ratu Pranda, jagi mabukak taler majaya-jaya, mabetik. Nggih. Yéning sampun usan nganti perhiasan alit, durus rauh mriki ka Ungkur Ratu Pranda, jagi majaya-jaya taler mabetik. Inggih, yéning sampun usan ngénten perhiasan, pakai perhiasan lainnya. Durus rauh mriki ka Ungkur Ratu Pranda jagi majaya-jaya, mabetik taler lekad. Nggih.